Nyemate ŋu nɔ te be míadze wetri bu me hafi nye toa makpɔ vinya ƒe ŋkume o. Nye hã. Vɔ nye koe nye be mele vɔvɔ̃m. Megblɔe nɔ zi geɖe be naneke ŋutɔ meli wòe nàvɔ̃ o. Ẽ, efu sia megate ŋu le gblegblẽ ge o. Nya sia kee nègblɔ tso fu yi me fɔm tsã va yia? Wò letri nyilia nye sia. Wò fu yiwo nègblẽna mexɔna wetri ame adre, atɔ̃ alo ame ade ŋutɔ xɔ̃, gake esia va be yeanɔ anyi. Amen. Nye hã mexɔe se nenema loo. Ɖo xɔse, eye nàkpɔ Mawu ƒe dɔwɔna. Esia ya medena akpe na Mawu elabena srɔ̃ nyui abe wò ene be maɖe. Ŋutsu bɔbɔe ɖokui aɖee nènye. Nye hã medona akpe na Mawu ɣesiaɣi be wòtsɔ mawudɔla nyakpɔ abe wò enea nam be maɖe. Srɔ̃nye, ai. Megadzɔ ko o. Nye ŋɔme. Megadzɔ ko o. Ale nye. Baba, ɛ. Taflatse, taflatse nɔ megale afi ma o. Nèle zɔzɔm wu nu. O, nɔ te nyama, menya be míenɔ te le afi sia wu nua. Miniti nenie míewɔ le afi sia? Enu tsi kɔ nam. Nu megatsi kɔ na wò loo. Nu ka ta nu matsi kɔ nam o? Nya kae magblɔm nèle? Ekema dzo va xɔ fua nàdro. Yi nyea mele ɖoɖo wɔm be míaɖi tsia vie egbea. Alakpae nye ma loo, mete le dzi dze go loo. Nu, nu ka wònye? Ei, Yesu, esia gadzɔa? Enyo, enyo, megbɔnɔ. Do dzi, megbɔnɔ. Nu sia gadzɔ ke. Meɖo la gadzɔ ɖe. Nu sia mate ŋu dzɔ. Nyemate ŋu adzi se o. Nyemate ŋu adzi se bena fu yi newɔ le tri ame asiɖeke vɔ, kaka trɔ zu ʋukɔ vɔa, nagate ŋu gblẽ o ɖe. Ye koe ma, nu yi wòle nɔ be nawɔ azɔe nye be nàdi mɔ na ga aɖe, ale be míatsɔ klɔ ƒoƒo dome ne wòagate ŋu dzi vi bubu na wò. Nye, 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 nyemele ɖokuinye kpɔm le nu sia me o, alo mate ŋu se egɔmea? Efu ma zu ʋukɔ vɔ, ye nègale gbɔgblɔm nam be efu magagblẽa? Amegã, me biabia ƒe ɣeyiɣie nye sia o. Nu yi dze be nawɔa, ye gɔme ma meɖe nɔ nèsea? Azɔ ŋdɔ la ɖe bla ayi dzi gava ne mawɔ nye dɔa. Megblɔe nɔ be nàdudu avia. Avia mele mía via trɔ ge agbɔ na mí o. Edze be nàdo ŋusẽ eye nàxɔe se be eyi nanye nyuietɔa le mɔ dzi gbɔnɔ eye mexɔe se be atsi agbe. Efu gbegblẽ sia va tsi kɔ nam. Fu gbegblẽ sia va tsi kɔ nam ale gbegbe. Va se ɖe ɣekaɣi nu sia? Enyo la, mexɔe se be nenema koe agbea le. Yia ɖo yia, edze be míabu nui le vevia. Edze hã be míato naɖe me hafi adoe dzesi bena Mawu wɔ ɖoɖo aɖe ɖe mía nu. Numetoto neni me ye dze be míato hafi? Numetoto neni ye dze be míato hafi fu gbegblẽ sia nanɔ te? Evi nenie dze la ku na mí hafi wòanɔ te? Enyo la. Esi, esia ɖe fu nam. Etsi kɔ nam. Mabe nu sia ti kɔ nam. Nènya taflatse nɔ mègaxa nu o, ɖoɖo aɖe le Mawu si. Eyi wa nènya koe nyi baba baba na o. Ao, nènya nu yi wònyea? Be vui nèvɔ̃na gblẽ le nua? Ɖe nàkpɔ, ɖe nàkpɔ ʋu yi ne do. Ale yi ƒodo le nunye le agbɔsɔsɔ me. Enyo nenema. Eye, eye nèle gbɔgblɔm nam be madze emea? Menya la. Ekae míedo le nu sia me? Ekae míedo? Enyo la, nye, nyemenɔ te xɔse ɖe Mawu dzi o. Ye menyae bena le madidi mea, ele mía yra ge ye míaŋlɔ be nu siawo katã ya nye dzesi bena ekpɔtɔ nye Mawu. Ema nyo. Te ŋu kpɔtɔ anɔ veve sem alea yi me míenya míaƒe kuxia ƒe dzɔtsoƒe o. Nya kae nèdi be yeagblɔ? Ye gɔme ɖe? Ame sia ame le gbɔgbɔme ƒe nya gblɔm. Yewomedzudzɔ asifiafia teƒe ɖeka o. Aluma. Me ka wòaganye? Ẽ, Aluma. Nèɖo la dzi mɔ na ɖetugbui ma ye nèwɔ ŋutifafa kplii. Megblɔe nɔ be nyemexɔe se be. Mègama eme be yeaflum ɖe nu abe ale yi nèwɔnɛ kokokoko ene o. Nèɖo la dzi mɔ na Aluma eye nàbia eƒe kukuɖeɖe abe ale yi ema woƒe amea bia tso mía gbɔ ene. Ne menyo oa, mègale ŋutifafa kpɔ ge le aƒe sia me o, elabe nye ŋutilã mate ŋu nye fefewo na ame aɖeke o. Medzi la kɔ vinyewo ɖe nye asiwo me. Medzi la tɔa dzi nɔ abe ale yi wole yɔna ame mamlɛawo ene. Nènya srɔ̃nye, mehiã be nàtsɔ nya yi ɖe afi ma o. Mègama eme nàto alɔ nunye o. Nyemate ŋu fɔ fu kɔ anɔ gbegblẽm nenema o, menye zi ɖeka o, zi eve o, alo zi tɔ̃. Zi neni wòanye hafi wò ŋkume nakɔ? Agɔ kae medze? Nèɖo la dzi mɔ nɛ. Vɔa ɖe srɔ̃nye mate ŋu ɖe. Mebe mègato alɔ nunye o. Nye ŋutilã manye ɖɔkita aɖeke ƒe gbegblẽnu o. Hey! Hey! Sɔni wozɔ. Akpe na wò tɔnye. Wozɔ wozɔ. Ah, míawo hã míele kɔƒe. Mexɔ se be nuwo katã le yiyim nyuie. Tɔnye, nu sia nu le yiyim nyuie gake nane koe le fu ɖem nam. Abe nuka? Ɖe wonya wò dzo le dɔ mea? Nèbe nuwo katã le yiyim nyuie gake nane le fu ɖem nɔ. Nu ka wònye? Nu yi wònye ko agblɔe míase. Lododo aɖe li gblɔna bena, Meka le ye amegbetɔ naƒu du ɖo o. Mate ŋu do ŋgɔ na yeƒe vɔvɔli o. Ewɔe, Sɔni, mègava gblɔ nam be yee nye ame yi nede megbe na Eluma ƒe fu yi wòfɔ o. Metɔtɔ, me, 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 nenema koe mate ŋu wɔe, nyemeɖo tiatia ŋu o, nyemenya ale yi mawɔ alɔ̃ be nye nya me, ai! Neƒo tome nam a. Hey! Enu ga asi ne ga le nu ƒom. Mi tsɔe ke Ne ga nu ga le nu ƒom. Nɔte megbɔ nɔ. Mate do mele. Nɔte. Mate ŋu ɖɔ nu sia ɖo. Nɔte, nɔte megbɔ nɔ. Wa nɔte ko. Aɖo aya, agaɖo aya. Ao mama. Yi me nète ŋu do dzi fiafu ɖetugbui manya ɖeke ma. Taflatse do mele. Hey! Mawu matsɔe ke o. Nɔnye medi be miase gɔnye me eye miatsɔe kem. Nakpɔe nam. Nakpɔe koe. Kpe ɖe nunye papa wòatsɔe kem la. Makpɔ Papa. ŋutifafa o. Hey! Makpɔ ŋutifafa gbeɖe o. Aya koe naɖu. Hey! Papa taflatse kpɔ la. Ao Mele me. ŋutifafa kpɔ go. Nɔte. Ɖe ya ke nɔte matsɔ fia nàkpɔ. Hey! Ekema ɖekakpui sia do dzi. Hey! Nyematsɔ ke o. Eye nye Mawu. Mègavɔ̃ o. Mawu mele tsɔ ge ke o. Life is full of mystery. If I knew. Mate ŋu xɔ nu yi ne dzɔa dzi se o. Nu ka? Mazi kple srɔ̃ do dzi dzum emegbea wonyam do kple kpatsa. Nu kae nèkpɔ mɔ na? Nu kae nèkpɔ mɔ na yi nèna ɖetugbui ma to vevesese ma me? Nu ka? Azɔ aleke magawɔe? Ɛ? Aleke mawɔe? Edze be nànyae, elabena ɖeke megale zɔ ɖe ge le aƒe sia me o. Va de asi na ga yi me nàkpɔ ɖetugbui ma eye nàbia eƒe tsɔtsɔke o. Nyemeganya le yi mawɔe ɖo o, eti kɔ nam. Ame ɖeka yi ana be míakpɔ nya siawo katã ƒe ɖoŋutia, ye manyam do kple kpatsa. Azɔ aleke mawɔe? Nèdi be woaxɔe asi ve yi mee nèdo vevesese na wo vɔ. Nye kpli wò míehiã tsɔtsɔke ma, eye medze na wò be nàɖi ɖe asi o. Afi kae nèsusui be yele yiyim? Megadi be mage ɖe nye xɔa mea? Ao. Dɔdeasi vevi aɖe ŋutɔ le te kpɔ o. Eye ɣeyiɣi meli be nànɔ anyi o. Life is a choice. Life is full of mystery. I was doing it, feeling very happy. I was doing it, thinking it would end there. I was doing it, going scot free. Now my past has come calling. If I knew, I wouldn't have done it. If I knew, I would have saved her life. Fofowò kple srɔ̃wò do dzi nyam do go le woaƒe aƒea me kple kpatsa. Nyemate ŋu bu fɔ fofonye kple srɔ̃a ɖe nu yi wowɔ na woa te o, elabena egadze na wò ŋutɔ hã tsɔ wue ma. Ɖo tom. Nenye be menɔ anyi ɖe gbɔ le afi sia le to ɖom wòa, nànyae bena eku ɖe ale yie nègblɔe nam be fu ame adrẽ magblẽ na ye srɔ̃ ku ɖe yeƒe vodada ta. Ema manɔ emea? Ɖe make ɖe wò do go le aƒe sia me le tsɔtsɔe me. Sɔni nenyra ku. Esia do le adze ƒe nuwɔwɔ me. Aleke nàte ŋu aɖe mɔ tsyɔ̃evi manyaɖeke ma nato ŋukpedoamenumɔ me yi me nènyae nyuie bena yeɖo ŋusẽ aɖe do le eme o? Aleke nàte ŋui? Mexɔ se be nènya afi yi wole le gaƒoƒo sia me. Mele kuku ɖem na wò be nàgblɔe nam. Ɖekakpui, ade dziwò tsɔ wu be nàtrɔ yi ɖe srɔ̃wò gbɔ ne miadi mɔnu aɖe yi dzi miato aɖɔ miaƒe kuxia ɖo. Taflatse, teƒe didi aɖe ŋutɔe metso. Mele kuku ɖem na wò, kpɔ nublanui nam, ye nàkpe ɖe ŋunye. Gblɔ afi yi wolea nam. Ɔluma ku nenye be ye nèdi be yeasea. Eku kple eƒe fua. Le afi sia o lo. Sɔni, Sɔni. Nu ka wònye dzɔ nèle afi sia be sɔ sɔni sɔni? Megabi dzi o. Sɔni, menye be medzi la ɖe srɔ̃ fifi o. Eye meganye hã bena woɖo wò amegã ye medzi la bu dɔa ɖe tanye o. Menya vɔ ɖe taflatse. Ɖe nàte tso ma ɖe bua ɖe nua? Ame ka ɖe boka nu? Enye kple vinya. Ɖe nye mekla wa? Nye megblɔe nɔ be nàɖe fu ma. Meyi ɖe edzi gblɔe nɔ zi geɖe be nàɖe fu ma. Gake mekpɔ ɖe bua ɖeke nu o nedzo le gbɔnye. Nu ke nèbe mawɔ azɔ? Enyo, fine, megabi dzi o. Menye be medze agɔ ɖe dzi o, gake tsɔe kem. Ɖe nàte ŋu va nye aƒemea? Eye nàva lɔ̃ be fu sia yi tɔ ye wònyea? Meɖe kuku, nàte ŋu va kple soɖabi lita ɖeka kple goɖo aɖewo. Ẽ, nesia Soni, ale be amewo megakpɔ vinye abe gbɔdɔmevi ene o. Eye nenye be nèva le gbesɔsɔ hena srɔ̃ɖeɖea, ekema míate ŋu aɖe srɔ̃ azɔ. Gbada yi ne ema vɔ. Nye megate ŋu le wɔ go o. Esia, nye megate ŋu le afɔ ma ya ɖe go o. Eye nye mele nye dɔa bu ge gbeɖe ɖe ta o. Soni, kema nèdi be woanya do le dua me eye vinye nazu gbɔdɔmevi. Tsɔ ku ɖe nu ka ta? Ẽ? Wò ŋutɔ ʋuwò ye wònye loo Soni. Ẽ? Taflatse megawɔ nu sia kple mi o. Míeɖe kuku, Soni. Ɖe asi le nunye. Míeɖe kuku la. Ẽ, Soni. Wò ɖeka nɔ afi ma. Soni. Soni. Chimo, Chimo, Ewo, what a wicked world. Chimo, Chimo, Ewo, Obo Kamsi. Ɖetugbinye, naneke ŋutɔ meli míate ŋu wɔ nenye be míeɖe mɔ nɔ ne dziwò vie le aƒe sia mea. Kɔƒe sia ƒe fiƒode woatsi mía yome. Taflatse míaƒe Mawu gã nenɔ kpli wò. Ne nèɖo afi ma, nàƒo nu na wo abe ale yi mefia wò ene. Enya ɖe sia ɖe yi woagblɔ nɔ kɔa nasi eye nu ɖe sia ɖe yi woabia tso gbɔwòa wò hã nawɔe. Mɔɖeɖe agate ŋu va su asiwò be nàgbɔ va aƒeme. Ye me kɔa? Eye mekpɔ domevie nènye o. Ẽ? Tɔwò ƒe aƒeme nye afi sia. Evi nyui aɖe nènye. Ẽ? Nu ma ta mexɔ se be woakpɔ nublanui na wò. Nàɖo to nya sia nya yi woagblɔ na wòa, kɔa nu sia nu ayi nyuie. Mègafa avi o. Do dzi. Do dzi nèsia. Fɛ, fɛ, nye aƒenɔ, fɛ. Dudu avia. Wò teƒe atsi anyi nam, vinye. Dze egɔme zi ɖeka, afi ma didi. Nazɔ mɔ nyuie. Nahe de lo. Bye bye. Ewo, what a wicked world. Chimo, Chimo, Ewo, Obo Kamsi J. Chimo, Chimo, Ewo, I did it for love. oh. Chimo, Chimo, Ewo, Sonny Araputamo. What wrong have I done? In giving you my heart. What wrong have I done? In loving you, my dear. You promised to love me to the end. Now you've left me in the middle of the dark. Nye velia, nèkpɔ ɖetugbui manya ɖeke ma? Ame yi nena wòle veve ma se ma makpɔ dzidzeme gbeɖe o. Hem. Alo menye ŋutɔe nye ame yi va yi ka ta na ŋutsua? Ɖati le nu ne ŋutɔ wòakpã ŋkɔ eme tso nuawoe. Zi ɖoɖoe. Ẽ? Ɖe meka ɖe eme wu wò ɖetugbuia? See bena, nye ɖetugbuia gakpɔtɔ le gbɔnye le aƒeme ɖa. Kɔƒe sia me ŋutsu aɖeke mado vevesese na vinye ye wòadzo le egbɔ nenema o. Nèsee alo? Míenya nu yi wowɔna. Vodada vi sue ɖe koe ɖetugbui ma wɔ ye wòwɔ tiatia be yeadro eƒe atitsoga. Ta etɔa meganye ha na dzi o. Nu ka? Hum. Nu ka ye wowɔ? Aƒenɔ ɖe sia ɖe nya la. Nu ka ye wowɔ? Mele to dzi. Nenye be mènya nu yi wowɔna oa, ekema ɖe ati mami tã. Ɖe mena mami tã nèdi la se nya ɖe le nye nu me alo? Menye nu mee nàse le o. Tɔ hã ɖe medzo gblɔe vɔa? Mexɔe se be nèkplɔna wo do yinɛ. Nɔ te nàgblɔ nu yi wowɔna nam. Alo manɔ te alo? Nu ka wònye? Afi ka yim nèle? Nu ka tae nèdi be yeanya? Megbɔ le gbɔnyea? Nu ka tae nègale nye biam? Taflatse nɔ xɔ ga sia ɖe ɖokuiwò nu nàtsɔ wɔ wò mɔzɔzɔa. Funa le mɔ nakpɔ ga sia, nye mehiã wò gɔ. Mexɔe se bena mate ŋu anɔ agbe tɔwò manɔ eme. Mègavɔ̃ o. Taflatse kɔm yi ɖe ʋuɖoƒe. Zi mamlɛtɔ yi mekpɔe nye ma. Eye ma megbea wova da asi ɖe dzinye le dɔa me. Mezu tatɔ gbãtɔ le adzɔ yi me menɔ dɔa wɔm le. Ɖoƒe ma ye mekpɔtɔ le. Va de asi na wò ale bea. Aleke wòate ŋu ku ɖo? Eye eku ka wònye wui? Eye biabia ma ɖe me kae nèle ewɔm na? Enyea? Ade dzi wòtsɔ bena èdi me na ɖetugbui ma. Nenye be nèle ŋutifafa dim le aƒe sia me va dzi me na ɖetugbuia. Mele vinyewo dim, mele ve hiãm. Ne nye mate kɔ vinyewo kple nye asiwo aɖe, ɖe wòhiã be maganɔ fu fɔm le aƒe sia mea? Mele, mele didim la kɔ vinyewo kple nye asiwo. I was doing it, going scot free. Now my best. Oh no, had I known life, oh life, life is a choice. Life is full of mystery. I was doing it, feeling very happy. I was doing it, thinking it would end there. I was doing it, going scot free. Now my best has come calling. If I knew, I wouldn't have done it. If I knew, I would have saved her life. If I knew, I wouldn't have done it. If I knew, I would have saved her life. If I knew, I wouldn't have done it. If I knew, I would have saved her. Now she's.